ye wä kuany agöric. Bïn Dau, Bɛ̈ɛ̈r Acɔr, Agut Gööl, Agut ke ye diöör nhiaar, cäŋ ke ler. Aye nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kai, thɔn wan math acï de kɔŋ pac wir. Wo kai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kai ku wɛŋ jɔt, ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wën, la thii wur bï la muɔny. Nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kai ku wɛŋ jɔt, ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wën, la thii wur. Ayo nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kai ku wɛŋ jɔt, ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Wek kɔc cï guëër wedhie, kɔc cï keek cɔɔl cï röt cɔɔl cï ke piŋ. Kë cɔɔl week, raan cɔɔl week, Abul Abɔi, Abɔi Darok. Yen ka cï thiaak, acï thiaak mïth payam, na bɛ̈ɛ̈r la jam mïth payam, ke yïn jɔ lɔ abël. Cï thiaak abël paan alë, raan ë cɔl Michael Maken Kuer Maker, thiɛɛi Nhialic pïïr. Acï thiaak, dhaman wään cï lɔ. Yen, acï jɔl a dhööm nɔm baai. Ee kë ye looi Jiëëŋ, acï jɔl a dhööm nɔm baai, acän bï Nhialic, bï pïu cï kek tääu ye guɔ̈p, bï ke jɔ bɛ dhiëëth paan yen, dhiëëth yen thïn, kë thɛɛr ye Jiëëŋ looi rin ke Nhialic. Kënë yen ka cɔɔl wek kɔc cï guëër, ka cï bï ye cɔn jam. Wo cï jam wun thun, wo cï jam arëët, cïn të kën wo jam thïn. Yen akɔɔr buk bɛ ya them në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Buk ya lueel në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, can cï week cɔɔl. So, wan kɔc tënë rin ke Nhialic. Lɛ̈ŋku, tiŋ de wëi, yïn cï lɔ në Kanada Galili, ba kɔc ba ke la thieei, kɔc ke tɔ̈ ruɛɛi. Yïn, yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc në yemɛn, cɔk buk ë Maria ë dïnde Mary. Dïnde Mary, dhuëny ka jam, ye cï Nhialic ya thieei, ye cï ya thieei në Nhialic bï lɔ̈ŋ piɛ̈n rin, ë käric looi të nɔŋ ɛn, ku rinke alajik. Kɛ̈cden de piɔ̈u atɔ̈ ke kuɛɛt, ke kuat de kuat, atɔ̈ në kuan de kɔc ye riëëu. Ee riɛl nyuɔɔth në kömde Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen kënë en ee dïn cï Mary, en ee dïn cï ket, ee dïn de miɛt de puɔ̈u. Mary aŋic go, yen acï Nhialic acï lɔc ku muɔɔc në man bï piny nɔm waar. Yecu Kërtho ë bɔ̈ ke ye guöp raan, ye Wën de raan. Ku yen acï dhiëëth në tik, ke ya käl ke wo cï ke dhuɔ̈k, nyanda wo ke buun, ku jɔl aa kɔc ke Nhialic kedhie cï mi cïn ë bɛ̈ɛ̈i kanitha yic, ke ke lɔ ku buk lɛ̈k Nhialic, ka lɛɛc. Alɛɛc yen ayeku dhuɔ̈k Nhialic. Mary yen ee kët ke këc guɔ dhiëth. Ee kët ke këc guɔ dhiëth. Yen ee jiɛɛm en në diɛt, yen ee ket en dïn de miɛt në ruɔ̈n thok ëbɛ̈n ë agut. En dïn de miɛt de puɔ̈u. Alueel Nhialic ke këric looi të nɔŋ yen, cän yen ee ye nyan thiin koor, ë cie raan wën la cï guɔ thiök ke lɛn ben aa ke bï dhiëth. Ku le Nhialic cɔk aliac, kënë ee dïnda lɛɛc. Na lɔ ku la bɛ̈n, ku jɔl ënë cien ke jäl jam ke diɛt, ku jɔ ke yɔ̈ɔ̈k week, aa ke röt cɔk ye dupiööc path, ku cï wek kɔc ë guöl ba kɔc aa la guöör gup, cän të cïn nya gam, thok ke la lɔ në yeguɔ̈p të nɔŋ kɔc wën. Ke ye lueel, na ye nyan ë kɔc cï Nhialic gam, ke bï pɔ̈ɔ̈c apath në kek diäär, yïn tiŋ dït ë cï yiëk tiŋ wëndu, ku jɔl aa kuɛɛt kedhie, kuɛɛt bï nyan ë ke la yök. Aye lueel ba ke aa pɔ̈ɔ̈c, bï pɔ̈ɔ̈c en nyan thiinë ben pande cieŋ thïn. Ka tïŋ agoor ya dupiöny, ba rëër ke ye dupiöny path baai. Na nɔŋ kë riir enɔm, ke lɛ̈k ye, ka ye looi këlä ku looi këlä. Agut cï dhiëthic ëtɛ̈ɛ̈n, anɔŋ kɔc kɔ̈k kɔc riir dhiëthic. Të le nya, të le ne la rɔ̈ɔ̈k ke manden tueŋ, ke ye raan cï Nhialic gam, na le nya le la kac yic rɔ̈p, ke lɛ̈k ye ka puɔl yic yïn bï guɔ dhiëth ëmɛn. Ke yïn anɔŋ yic Nhialic. Ba lɛ̈k ye dhiëth ë këthiin puɔlic, ke cie këdït, ke bï guɔ jäl ëmɛn, yïn bï guɔ mandu guɔ muk Barkadhal, ee këduön aa ke cɔl dac, duɔl ee cɔl dɔɔc, ee ke cɔl dɔɔc. Ee dac dït abaai, dac dït kë acï göör ba tiŋ wëndu ba riir. Ka tïŋ en e lueel kɛ, ku bï të nɔŋ yïk röör ya, acï ke lɛ̈k wɛ̈t, acï ke lɛ̈k wɛ̈t ku lueel, kek röör thii, ku röör dït, röör dït acï ke yɔ̈ɔ̈k bï röör thii bï ke ya pɔ̈ɔ̈c. Ka wär moor, en en tiŋ, cän bï rëër ke ye cï jäl. Atïŋ, en ee pööc cï lueel kënë në Nhialic. Ee pööc la lɛ̈k diäär dït, ku le la lɛ̈k röör dït ë. Ku jɔ röör thii jɔ ke bɛ yɔ̈ɔ̈k bï diäärkɛn bï ke aa theek. Acän athɛɛk të wën ee riëëu tɔ̈ thïn ë të yen Nhialic bɛ̈n thïn. Të ya athɛɛk tɔ̈ thïn ë të yen Nhialic bɛ̈n thïn. Ku të yen nɔm liääp tɔ̈ thïn, aa kärac kek aa ye la bɛ̈n thïn, en ee të ye jɔŋ rac bɛ̈n thiaan thïn. Të yök en kɔc, kɔc cï jäl kɛ̈ɛ̈k, ka jam ënë bï jäl rëër ke wei tɛ̈ɛ̈n, acïn të bɛ̈n thïn. Cie dïpööc ka lop ku cuk ke wek kɔc ë dek në pïïu ka biɛɛi. Both side, lɔŋ röör dït ku jɔl aa röör koor. Ke wo cï nyuc akäl, kënë ë Bible en jam, cï kueer. Ke Mathɛi cï lɛ̈k wo ke wo ye Kërëthänooi kan, kɔc cï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n kedhie anɔŋ diäär wɛ̈tken, ku anɔŋ wɛ̈tken. Ka thɛɛk, ku jɔl aa Nhialicdun ca gam cï mën ëmɛn athiɛɛi dït arëët, kë cïn ë bɛ̈ɛ̈i luɛɛkë, yen nyan abï dhiëth pial ë guöp, ku kɔc abï puɔ̈l miɛt kedhie. Kënë ë këde jik. Ku pööc kan acï lɛ̈k wo bïn ku röt pɔ̈ɔ̈c. Duɔ̈ɔ̈r la baai, ba baai bal, na yök baai cï döŋ ya nɛŋ de thiin koor, yïn lɔ ke gath ku tem kɔ̈u. Ku ba lɔ, na yök ye kë wën wïc bï riääk, ba bɛ rup pe, ba bɛ rup bï riɛl apath ku bɛ beric ku beric. Kë panë ka cï bɛ riääk. Yen ee raan ë jɔ bɛ̈n thɔ̈ɔ̈th aköl ciëën ku jɔ lueel, na cie ŋɛk, pandiën ë de käc kaŋ cieŋ. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yen kënë yen ë kë bï wo kɔ̈ɔ̈c thïn. Ke dhaman cï lɔ, ke athiɛɛi de Nhialic yen abï lɔ̈ŋ, ku bäk jäl atueŋ ke program, läŋku. Piŋ lɔ̈ŋda, miliŋda athiɛɛi yïn cuk cɔɔl ë mɛn, athiɛɛidu en aye diäk nɔm. Acï piŋ la piŋ të cïn yïn. Nyan ë wëndu acuk kan ë yïcin, bï miɛt guɔ̈p bï looi tɛ̈ɛ̈n, ba cɔk adhiëëth pial ë guɔ̈p. Ku ba kac ke kedhie pan bɛ̈n a cieŋ thïn ye pan jadid, ba dɔ̈ɔ̈r cɔk atɔ̈ panë. Ku ba kɔcken ba ke yiëk dɔ̈ɔ̈r. Wuöt kerou cï nyuc, ku thiakkï röt, yïn Nhialic de Wëi, abïn ke jɔŋdït acï cɔk atɔ̈. Cɔk ka bï ke looi ëbɛ̈n abï ke gɔl në yïn, ku thɛɛpke në yïn, ku yïn abuk leec, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Raan ë däär ku cï gam, ku buk yök cɔk buk. Yen ya lɔ̈ŋda tɔŋ bï ciëër. Bï run ëbɛ̈n ku leec Bɛ̈ny, bï bɛ̈ɛ̈i ku leec Bɛ̈ny. Bï la tabɛ̈n ku leec Bɛ̈ny, ba leec ke, ba leec ke luaŋdɛn wëi. Jɔt ku tiɛɛm ageer ëbɛ̈n cïn ye piäät. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït ye la jik. Wek cak muɔ̈th Kërthiano cï bɛ̈n wɛn yeköölë. An cï piɔ̈u miɛt arëët, arëët në yeköölë. Paan Abuɔny Darɔk, ka juëc acï ke looi thïn, ku lan agut bɛ̈n Abuɔny kuany keny bɛ̈n. Anɔŋ ka ke ye röt tɛɛm. Ee nyan ë ka can jäl lɔ ku lɔn. Yen alë wɔ ye thiëc, yen ka can lɔ wäär aköl, yen ka can bɛ̈n yeköölë rin ke tiɛŋdït. Paandɛn Muɔnyjäŋ, ku cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Paan yen tui, ku cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Acïn Nhialic de paandiɛn aca leec në yeköölë. Bï Nhialic bï raan muk, arabä këdun bä ye riɛmdu, arabä tïŋ yic. Nhialic arëët arëët. Të cïn ke kɔɔr ke tëëk thïn, yïn ca leec Mary Akuɔl Thiɔ̈k. Yïn ca leec mɛnhkëi, ku aca rɔt leec ke pïïr. Yïn ca buɔny ka ye ca muk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Abuɔny ca muk. Amɛɛr paan cɔl amɛɛr paan rac arëët. Cïn apuɔl dhiël bei. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ku abuɔny Arɔk, acï luɔi puɔl, ke lɔ ku le tënë luɔi. Aka tɔ luɔi, ku apuɔl tuny thar ke mïth. Bï abuɔi ke bei. Agut cï wäär 2013, abuɔi ajɔl kaar ke tɔ luɔi baai, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Atɔ luɔi, ë lɔ ku le tënë, mïthken acï ke bɛ̈i bei puɔ̈n Nhialic. Yen ke kɔɔr Nhialic kënë, na ye ke mat piɔ̈n tök, ke Nhialic ayïn wek ke yak looi. Nhialic paan nhial, ë wɔ yiɛ̈n ke cäk gam, cän cï lueel ake piny nɔm, ku dhiëthkë mïthkuɔn, ku cäk piny riɛɛrduɔn, riɛɛr acäk looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Në yeköölë, kööl cïn nyan pundu, cïn ye thiaak në yeköölë, cï thiaak pinyden, acan piɔl ayum, ka buɔny kääc tɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Buɔny kääc acï luui. Yïn cï luui apuɔl arɛc cï abuɔi ariɔk ca yiɛ̈n, ca yiɛ̈n tiŋde, aka nɔŋ tiŋ thiinde. Duëëde tɔ̈ nɔm man rin ke diäŋdït. Akën looi lor tënë kaka. Akën looi bï tik bï mïth muk. Ku la rɔt moc la thiëëk, mony dïïtë. Abï thiëëk aka nɔŋ tiŋ thiinde man, ku anɔŋ mïthke. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Yen ke nhiëër kɔɔr Nhialic kënë. Yen ke nhiëër kɔɔr Nhialic, bäkï mat piɔ̈n tök, näk cä wek, ku we tɔ̈ tök, kuɛthkë, ku we tɔ̈ tök. Kuɔl piɔ̈k, të cä kuɔl piɔ̈k tëëk, të cä kuɔl piɔ̈k tëëk. Të cuk tëëk wɔ diäärkë, ŋɛk jäl bɛ naŋ tëde. Cï mïthkë acï ke muk, acï la yɔŋ yɔŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Yïn bï Nhialic muk apuɔl. Ku ka bï we muk wën abuɔny kääc, abuɔny ëman en ke mony töŋda wɔ diäär dïïrkë, cïn mony töŋda ɛn de tɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Cuk wɔ Nhialic ë paan nhial acuk leec. Në yeköölë, ke Nhialic acuk leec kënë, ee kë ye looi wäär paandu, acie kë ye jɔ luɛɛl. Ee nyaandu, wek aa yïn ka lɔ thiic, cän kɔɔr nyaandiɛ̈ bï dhïth, cie Nhialic ë miɔɔc. Ai wä ku jɔl bɛ̈n. Në yeköölë ke Nhialic acï wɔ yiɛ̈n nɔm lääu, awɔ cï bɛ̈n kanitha. Lecku Nhialic rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ee këda, ka cuk jɔl cɔl piny nɔm. Man ee lɔ̈ŋ ka thiëc ku në yeköölë bï Yakoba rɛm. Bï nyan acɔl dhiëth loc. Ai ke week, Diäär luɔi cieŋ, we cak leec cieŋ, cuk wɔ cieŋ roor, ku në kë piɛth na looi cï kënë, yuk röt leec. Yuk röt leec, acuk ke tïŋ röt piny, aril yic aril. Tïŋ ku tïŋ aril yic. Ku na ye diäär ke wɛ̈t wɔ ka cï wɔ bï yök, wɔ cie yök. Wɔ cie yök. Ku lɔn cï na buɔn Deŋ Atïŋ, ku kuën piɔ̈k. Ku lɔ man ke tiɛŋ wɔ cï ku lak rëër. Araba ya ka thiek keek, rin ke diäŋ dït. Man wɔ cï diäär wɛ̈t wɔ cï wɔ bï yök, wɔ thiek ya. Wɔ thiäŋ diäär. Diäär a jäl ke jäl ke riɛl. Ku jël a tïŋ, ma thiäŋ piöör. Ku bɔ̈ jäŋ tuuc tï, ke kën wur. Ku bɔ̈ duɔ̈n muɔny Bor, go wënden a thiäŋ. Akëlɔ në jɔl a piɛc baai, diäär abï kaar raan dït kak marɔ̈ɔ̈dië, kak man wëndië adït. Yen athiɛɛi të dït tɔ̈ wɔ thïn rin ke diäŋ dït. Amin. An, aye cɔɔl rɔt ayär gäi, an, man waŋ bul dɛ̈ŋ cueet, an, piŋ dït kɔŋɔ̈ɔ̈r nɔm ciɛlic. Yen ka bul, yen ke. Ka cïn kën be liu. Yen ke mɔm ɣɔn kë cï jɔ bɛ̈n bei ye kun. Ala tɔ̈u në ye piɔ̈u Nhialic. Bï këda, ca dhil loc. Riɛɛr Yakoba, ka ka cïn kën be liu. Wɔ cï kuɛɛr tïŋ ke juëc, ku na ye raan kɔc, ke rin ë ya pul acï tɔ̈u, rin ke Nhialic acï jäl, ku na ye tiŋ ŋic pelon, ke yen ka cï rin ë ya pul tɔ̈u, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë alɛɛc an wook, ke wo diik apiölic, wo nɔŋ kɔc juëc cï röt. Cï röt aa rɔu, riääk adït, yï kë cï kök cï la bɛ̈c, ku le bɛ̈n ke yuaŋ ke mïth, ku kë cï bɛ yök baai, ku la piɔ̈u tek tek, ku Nhialic bï thïn, ka cie piɔ̈u yetök, ee Nhialic bï thïn, Nhialic dul adït, kɔc ke paandït, rin ke Bɛ̈nydït, Nhialic dul atɔ̈u piölic, acï wo mɔ̈k ke kɔc thii kuɔnhkï, acäkë ke buur. Wo bï ŋot bï wo buur röt, wo ŋot bï wo tɔ̈u röör yiic. Wo bï ya jam kërë riääk. Kërë riääk aŋoot kenë wɔ. Riääk akën thuk. Aŋoot ke wo rɔ̈k röt, ku ŋoot ke wo nhiaar röt. Bï ku nhiëër aa tääu, ku tɛ̈ɛ̈u ku riëëu. Paan ë röt pith thïn, ë ba lël kɔc röt riëëu. La cak amɛɛn thok ku tɔ̈u riëëu, ke ka pät. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ë kënë, alɛɛc an keek, ke diik apiölic. Anɔŋ raan cï we lar ku lueel ye ke yï nɔm apiölic, ke diik kɛn ë ke caal. Ai, agut diik wɛ̈t guɔ, abuk ke caal aya ëbën, cï man cä wek we caan. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yan ka riëëu ka yen ka ca thöl wek we mïth. Paan riëëu röt thïn ayen pith. Ku la cak röt riëëu pith aliu, ke kööl ë miäk tï ë cï tɔ̈u. Yen wok miäk tï buk tiit wo riëëu röt. Ai, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ai, muɔ̈th aka ke wun ca gäm wek, ku luɛl wek ca ke muɔ̈th wedhie, wek kɔc cï bɛ̈n Kërtho looi cï bɛ̈n ye kënë yic, ye kë thiekic ënɔŋ wook. Ai, ku wo ye ke guɛɛr. Ye cat ënë we caan wek ë guɛ̈ɛ̈r acïn kë yeku maan, amaanda mec kenë wɔɔk, ku yen ke ya yic thiëëk de cieŋ, ba maan ca mec të nɔŋ yïn, ke yen ke yic thiëëk de cieŋ. Ai, cïn dït ban ke thïn, ai rin cï kek aba ke lueel, ku ke lɛc ënë ka ca gäm Nhialic, bï wo mɔ̈k ke karɛc kuɔn, ku buku ka cï ke käk ya looi, bï thaar thok ëbën. Bï thaar ya bɛ̈n ku looi ku kë piɛth cït kën, bï mïth wɔ tïŋ, mat atɔ̈u, bï kɔc ke kuɛɛt kök bïk tïŋ, mat atɔ̈u. Ku mat ee kë ca piith paandu. Pil acïn dɛn tɔ̈u ɣɛn thïn atɔ̈u kɔc yai, ku ka tɔ̈u kɔc rim yiic. Na piith raan, abï Nhialic yen wo buk kuɛɛr aa kuany yiic, ke ke muk ke cin. Kërtho Bɛ̈nydïtda, rinkï. Yan ka wun cak piŋ an cɔl Akër Akoi, la luɛɛk, yan cɔl awek Akër Akoi, mal ajäŋ biöm akuith. Kërtho Bɛ̈nydïtda, jam diɛ̈ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ke we kɔc cï bɛ̈n luɛɛk tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akuɔc, nyan cɔl Akuɔl Thiɔ̈k, ë kɔc tök, ke tök tëtök, ke ka cï bɛ̈n kɛ̈t tëde arëët. Yen ë mɛ̈n. Alɛɛc en ka gɛ̈m ku Nhialic. Dhaman ë cï raan ë cɔɔi tuany de ɣɔ̈k, cuɔm ka cuɔl, cïn paande, cïn ë koot, ke nyïïrke, aake nyïïr ke cï kɔc yum piɔ̈ɔ̈th arëët. Nyan ë cɔl Agɔt, Pacol, ku Kuɔl, ë cieŋ kënë, abɔ̈ paan cuɔm ka cuɔl. Na yök ke ka ye ke cɔɔi mïth ke tiŋ tuk jɔŋ yen cï piny nɔm thöl, aliu pan. Thiɛɛn ya pïïr. Ɣɛn alëu bɛ Mary Akuɔl, alëu bɛ leec në yeköölë, ku ba Kuɔl, alëu bɛ nɛ̈k mɛnhden guiir këde. Yen ë raan ë guɔ̈p riääk kenë mamade ye cɔl Akuur Deŋ Malual. Wek piɛth arëët, ë nyan thiin ë cɔl Abun, na tɔ̈ ke piɔ̈u Bɛ̈nydït, ye ŋö ye nyan Abun kenë, na de paan piɔ̈ŋ ka cuɔl buk ke cɔk rëër yadë, ke we tɔ̈ ya, cän Akuɔl ë nyan kä, wo ruääi rït wën yen, lakin wo cï Nhialic acuk leec, agut cï lɔ̈ŋda buk yiic, ku ke Abun kai. Ku ka bï Nhialic adhil, Akuɔl abï jɔ a jam, ku luel meth acï thïn buk jɔ piŋ, bï kɔc keek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. A jam ku luel Nhialic kenë yï. Athiɔ̈kë, raan bï bɛ̈n, ë raan töŋ de nyïïr ka Bɛ̈nydït në ye nyin yic. Rɛ̈da wädan Ajaŋ Biöör, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör. Kë bï yɛn tëde nyïïr ka bɔ̈ ya ŋoot baai. Nyïïr ka bɔ̈ raan wënde na Dual. Dual acï thiaak Biöördït. Nyin Adual agɛ̈m ku Biöördït. Ye nyan Biöördït. Ku ye raan thii bäk Biöördït. Ke yen ka bɛ̈ɛ̈i ɛn acan ba ke bɛ̈ɛ̈i cɔɔl. Bɛ ke tënë, alec agut ɛn cï kɔc tɔ baai. Kënë acie ke, ee ke piɛth arëët. Të ya cä mïth ku dhiëëth ke tïŋ, bï raan ëbën ke ŋic. Ee mïthkë, aa lɛ̈ŋ tueŋ. Ka yɛn wec Nhialic de paannhial, nyan ë cɔl Adual. Abun. Ee ya tik wën Biöördït ë la luɛɛl. Ka yen, kënë ka lec kuɔ̈r arëët. Nyan ë cɔl Abun. Yen ë ke ya dai tëde Nhialic kën, ba mïthku ba ke muk apiɛth, jɔl a mony paandu. Acï riëëu ke ke dhiɔp. Riëëu ëbɛ̈n tɔ̈u agut ɛn cï kööl ciëën. Yen ë nyan acuk wɔ Nhialic leec, cän cuk bɛ̈n. Abɔ̈ ye ya dɛ̈, acuk leec raan cï ke kɔc ke bɛ̈i, aa rin ke kuat ke ka cï ke bɛ̈i. Abun ë kɔk, ku adän ë luaŋ la gɔl. Ee kä, athiëkic arëët. Ku ayen, ë Nhialic ë ŋa lecku. Acän dai rɔt Nhialic, yen ka bï ye nyan yen abɛ̈n dhiëth ë loc. Jam bï bɛ̈n jam. Ë dai rɔt Nhialic, yen ka bï ye këër, yen ka bï en tïc, cï manyken tïc. Acïn kë thiaan të nɔŋ Nhialic. Yen ade tiŋdït awën cɔl Martha, alec kɔc adɛ̈. Acuk leec, yen ë Nhialic, ke yï wɔ wä tënë, ku abuk ŋot ke lec ku paanda abɔ̈c. Ka kakë, ka ke yï wɔ wä thïn, ë Nhialic de paannhial aca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin kiɛ̈n cɔl Aciɛn Adän ë Gërɛŋ, ke ka ye rin kï ka. Ɛn ë cï biɛɛr bä kɔc kɔn wei tïŋ, kɔc ku dɔn dhil dɔn tïŋ. Ku kuur ajeroŋ ke wek kɔcdït. Wun jiɛɛm wek në kë nhiaar ë wɔ piny. Pïïr yic ëbën amar yic ëbën ë wɔ piny. Lakin ayï nyin bɛ̈n ke cäi rɛɛc. Ku jam nhiaar ku bï kɔc ë kööl. Mal ɛn wun ë jam ëtö. Ɛn ë bï kueek ɣɛn. Yen ë tiŋ ɛn ë bɔ̈ të mec arëët. Ku të bɛ̈n thïn, ke cï bɛ̈n ë rɔt gɔ̈ɔ̈r, na kën Jiëëŋ gɔ̈ɔ̈r, bä cï gɔ̈ɔ̈r. ku ka jɔ nhiaar, ku kɛn kɔn lueel. Yen acï jam thok, na cakï dɛɛr, raan akërë ye döŋ, ke luel la nyin në mïth ke nyïïr, ye döŋ ku ye looi tï paan cï Australia. So kënë we pan ɣɛɛt aca nhiaar. Ɣɛn ë nhiaar ë ya wä. Ɣɛn nyin cɔɔr ɣɛn ë nyin ë wut, dɔ̈ɔ̈r ë wut, ku jakï dï mathïn, ku këdiɛ̈n abï rëër, we ba dɔ̈ɔ̈r. Ë cän wën ya wë yen nyin dun, ku lɔ̈k luɛlkï ɣɛn, abï la jiɛɛm de piny. Ɣɛn ë cɔl Michael Rɔŋ Kɔŋ, ɣɛn mony Bɛ̈ɛ̈r. But ɣɛn an ye cɔl Rɔŋ Kɔŋ de Biobia. Cïn raan bɛ kaar man ë ruɔ̈n ɣɔn, ka ye kɔc kaar ɣɔn thïn. Wek pan ɣɛɛt, wek cakë leec, wek cakë muɔ̈ɔ̈th. Kuɔn Diŋ ë col. Kɔŋɔr Diŋ, ku Cän Diŋ, ku Kuɔl Diŋ, ku Kuny Diŋ. Nyïïr ke cin. So, ɣɛn ë naar tɔŋ ke, na luel mɛnh ë köt ke gam, ku na luel nïn ke gam, ku na luel abï la jiɛɛm bï gam. Köölë, ë kööl ë dɔɔc, kë ɣɛn ke yïn nya jam ëdï. So, yïn abun yïn cuk loor, ku ë kuat, ku ë riɛm. Ba mɛr wei yic, ku cï thaa bï Nhialic apiɔ̈ɔ̈th, go cï wën cï dɔɔc wäär, ku ba bɛ dhuk paan, ku bï ŋoot wei yic we pan ɣɛɛt. Ku nyin diëër wën, ë luel nyin ë mïth ë nyïïr, piɔ̈ɔ̈ckï Australia kënë Africa tënë, ago na ye kuun dɛ̈ŋ rɛ̈n nyin ë mïth ë nyïïr, acuk mat. Kënë aja lueel ë cie kuun, because jam wën thɛɛr, cɛc nhiaar, because mïth mɛn ë ya, ë ya dhiëth ku pan ɣɛɛtdu. Ku na cak nhiaar ke pan ka bï kɔc cï ya kaar ku bï ya nhiaar. So we cak leec, acïn kë bɛ lueel na lɛɛc ke kun alɛɛc. Ku ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ya dïïr ku ya nyiir ku shabab, we cak muɔ̈th rin wun wä jam rɛc. Kë tɔ̈u tënë, thaban, ee kë cɔl blessing. Athiɛɛi, na kɛ̈c wo tën ë kë piɛth. Wo cɔk piɛth nya lɛ̈k paande. Ku la dhööc cïn ë dhuëëŋ. Ke ke jɔ kɔn wɔ ke cɔl blessing, bï thiëëc nyan thiinë, bï yï cï apiɛth, mony bï thiëëc adäŋ, mony cä apiɛth, ku ka ke bï ke looi Australia, as we just ping that, Maketh Akuer, Maketh. So, ke we wut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ku ruɛi kuɔ, ku ba lɛɛrda, ë nyan thiinë kuɔc ke, apiɛth, buk lɔ̈ŋ arëët, bï nyan thiinë bï yï tïŋ, because nyan kac thaban, aa riɔ̈ɔ̈c. Apiɛth wën, na cie kë tɔ̈ yic, cï kë cï bɛ̈n kanitha yic, ke kënë ya kënë kɔc dït, dɔc dït, ku röör dït, because wo cä kɔn thɔ̈u ka ke Jiëëŋ acï wo ŋic. But wo nhiaar also, athiɛɛi döŋ kɔc ë run agut meth, kɔc kɔc dït aa liu. So, raan kɔc lɔ̈ŋ luaak, ka athiɛɛi cï kë bï yöl ŋa, bï yöl ŋa, bï yöl raan dït, wo thöŋ wodhie, de gamic. So, wo cä ke lec nyan thiinë, abëë thiëëc piath ku wo, ku nhiar ke wëu. Ya, rin cä ba ke lueel, an cɔl Daud an Dhiën Akol. An mony Apelec, an mony Kɔ̈mnyin. Cä lueel Apelec guɔ rayok kɛn guɔ, lakin Akol aba gam ë dɛr, le ba jam kën Apelec. So, yen ë miɛt piɔ̈u, wek kɔc guɔ. Can cï nya lɔ paande, ku le mɛnhde yök, ku jɔ bɛ lɔ thöl. Ë ya miɛt piɔ̈u. Because ë raan ë raan bɛ̈n, ku yen ke la. So wok kë buk looi, buk bɛ̈n, miɛt piɔ̈uda buk bɛ̈n, ku buk tïŋ, thiëëda, ago Nhialic go abul ku jɔl a Maketh, bï ke miɔɔc ë meth. Can yen mony abul ë raan piɛth. Ku na ye raan piɛth ke yen nïn kɔɔr ba miɛt piɔ̈u ba mar ye piath yic. So kë buk looi yen bï dït rëët ë lɔ̈ŋ. Ago Nhialic go ke miɔɔc ku meth bɛ̈n apiɛth ke piɔl guɔ̈u, ku mïth kɔ̈k bɛ bɛ̈n ya dɛ̈r. So kek tɔ̈ ke cï wën bï wo duɔ̈ɔ̈r wo cï bɛ̈n rɔ̈m piny ë wën kënë Maketh ya dɛ̈r. Riɛndan bï wo go bɛ̈n buk le thïn go kuc bɛ go ya këdï go le athiɛɛi cie yic Omar. Këde buk keek dan buk wo. So acïn këdït ba lueel kɔc kuɔ, cɔk ku lɔ̈ŋ tɔ̈u, ku bï Nhialic bï ke piɛth kɔ̈k bï ke bɛ̈i paanden. Yen ke wɛ̈ɛ̈r ba lueel ku Nhialic kenë wek. An cï lueel acol abï la kɔ̈ɔ̈c tëde malën, an cï piɔ̈u miɛt. Kë an lueel an cï piɔ̈u miɛt. Ɣɔn bï wɔ paan, pa, thiëm paan adɔ̈n Lual, lek an kɔn bɛ̈n ku bɔ̈ kuɔl käi acök. Ku wɔ yïn ke piɔ̈u. Akual kä acï bɛ̈n ku kɛɛc nyandɛn Adual. Nyandɛn Adual acï wɔ thïn looi run wadɛn. Paan cɔl Lakuɔl ke Woriŋ. Ku yen ku ciɛɛr raan bɛ̈n, man ku wɔ we ja gam, ku ya luɔi adï, däŋ acï ku la ku luɛl, ku wään aca thöl, ë ka lel wo, acï thïn. Ee töŋ anhiar, amïr apiɔ̈u arëët. Abun nyankä, paan cï la thïn. Adï thok apa nɛɛden mony dït, wo cï kɔn rïïr agut cï man, wo cï kɔn rïïr thiëm. Paan cɔl Panyagor, arïïr abek në wo. Yen acï paande yök. Ku Nhialic paannhial, cï ku cɔl en cï wo bɛ̈n luɛɛk tënë, abï abul nyankäi dhiëth apiɛth. Nyankäi abï cï lɔc. Cieŋ thiëëth awärken, ku cieŋ thiëëth da, wo nyïïth apiɔ̈k, wo cïn piɔ̈ɔ̈th diɛɛr. Wo cie tin kuac, wo nhiar kuath ba rïïr we raan të dïïtdu. Kɔc juëc ku bäk tääu yïnɔm. Ayen kënë ka kënë, ku wo cï bï gäu arëët, ku kɔc acï ke cuöl, ku luaŋdun aca tïŋ acïn kɔc cï guëër. Ye kënë piŋ ku ye kän wac cä luaak wä. Yen na lan bä lɔ kur wään acï bɛ la col bä abul abï bɛ̈n, abï yï paande. Yen we cak leec cieŋ piɛth yak looi, kɔc ke Nairobi yak röt piŋ, kɔc aa röt piŋ, kɔc aa tɔ̈ röt piŋ. Na cï kɔc aa cɔɔl, ke we yak bɛ̈n ku luɔi kë piɛth cït kënë. Yen ka lɛɛc në week, abul nyankäi, cak kän Nhialic. Yen abul acak muɔ̈ɔ̈th, ku ka cak leec luɔi piɛth cï ke looi thïn. Yen abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, ku Wën, ku Jɔŋdït Lajik. Ku ɛn, an cɔl Monica Col Biɔŋ ka cuɔl ke ka ye rinkiɛ̈. An Yecu Kërtho gam ke dul lëŋdiɛ̈. Nhialic kenë week. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Abun Abraham Majɔdït, ku jɔ Yithaya Kɔ̈ɔ̈c, Mary Jamer Bok, nyan Nhialic ka, Nuuni Deŋ Lual, kamaan tɔ̈ thööc mom, ŋɛɛr akaat keek, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɔc ke lɔ Kuru, kamaan cï bɛ̈n ë Nairobi, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek cak loor ya luaŋ de dolom. Yen, wo lec Nhialic arëët. Wo kɔc ke Nairobi, kɔc ke lɔ Kuru. Wo cï Nhialic leec në ye köölë. Yen ke nyan töŋ cï wo mïth jɔ mar, ke wo ye Julum de Nairobi. Acä nyïïn ke Nairobi ka ye ke jɔl ala ke cam Kakuma. Ku jɔl ke ala ke cam, la ke cam Juba ku döŋku. Amiäk jɔ lueel aba läŋ ke ye kɔc abɛ̈n. Ëmɛn, we cï Nhialic leec. Mɛn Akuany Darɔ. Kënë acï wo jam ë cuaat abï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ke ya jam nyin de family, ke Nhialic de paan nhial, yen ka buk dhuɔ̈k alɛɛc. Ke yen Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc, ee bï dɛ̈t cït kënë nyɔk. Wo de ŋic atɔ̈u, wo cï röök ke thök. Na de töŋ cï a lɔ bɛ̈n, bï mɛnh kënë bɛ thiaak ke kënë, ye cɔ piɔl guɔ̈u, ku nyaai thakin mïthkuɔ yiic. Ku yen ke kë ye tɔ̈ wään. Wään aŋic Jiëëŋ arëët, kɔc cɔl Jiëëŋ, ku Jiëëŋ aŋic acï Nhialic thieei. Mɛn wo jɔ bɛ̈l yï yɔt yɔt ku ke ye jɔ lueel, ya kënë cï mɔ̈u jiɛɛm kɔc, wään kɔr kɔc, ee man cït kënë yen ka jɔt kɔc baai. Bï kɔc bɛ̈l yï ke ke paan tɔ̈. Bï cïn këlë ku cïn këlë ku bï kɔc bɛ̈n cieŋ, cieŋ töŋ. Cieŋ töŋ ee miëth, ye miëth thök rɔt. Cieŋ ë ka anhiɛɛr Nhialic. Aye jɔ jɔu dhaadu, wala aye yïn yï mom tääu tënë yï. Ku kɔɔr ba kɔc nyɔ̈ŋ, ke këduön ë dhaadu ka wee, wee, ë cööt ku piny. Ku la yïn kɔc cɔɔl, ke thiindu, Aye lik ke jiëë wala ya jɔu, aye bɛ̈i, ke yen ë luel aka bï paan ë nya, ke kuat acɔl. Ke kënë yen ke mät ke jɔŋdït yen ka cie tääu, kuɛɛt wäär yakë piŋ ke ye gɔ̈ɔ̈r yen. Jɔŋdït yen ka ye ke thieei. Jɔŋdït ë man acï jɔ bɛ̈l kanitha. Kënë, acal we mɔ̈ɔ̈th arëët wek kɔc leec cï guëër, ee kɔc ke ka cï daak. Yïn acol piɔth, acie lɔ liu kɔc. Kɔc ka cï kajuëc acï ke ya looi, ayï kɔc kɔ̈k, ade kajuëc looi ke ke man. Lakin yïn kënë mïth kɔc cï. Ku rin, acï wut abë aca leec arëët. Ajuɛɛr ka looi kööl. Ayï nyan, acï wɔ Nhialic leec arëët. Nyan ë luaŋ de Dolom, acï Dolom, acï yen weŋde akööl, yen weŋde. Acï luaak. Yen mit ku piɔ̈ɔ̈th, ku kɔc ke Juba, wo cï Nhialic leec, cuk weŋde abun kɔ̈k, abï wo rëër luaak tënë, në kanitha yic rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït acï. Amen. Wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee këduön ba lueel, të le yïn thïn. Këduön ba cam. Wek acï wɔ bɛ̈n, yïn aa cäär tiɛɛlic. Thär kɔ̈u tiɛm ageer ëbɛ̈n, acuany thar manyda bei. Amen. Acïn arɔ̈ nɔ. Kë an kënë lueel. Wek cak mɔ̈ɔ̈th kɔc ke Nhialic. Abun wek cak mɔ̈ɔ̈th. Diëërkï, ku mïthkï wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Kë an guëër. Ɣɔn jiën wok pa wɛ̈n ka kuɔny na adï ke den tiɛɛl cït kë. Aman ya la piɔ̈u yum. Ku yan cï bɛ̈ɛ̈i wään, ë ka ya röt ŋuar ŋuar aya. Rin ke diäŋ dït. Amen. Ë nhiɛɛr apiɔ̈u, acïn kë ba lueel, acï piɔ̈u nhiɛɛr. Ma kuur yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke bäny dït. Akuɔn ë piɔ̈u, na cï raan mïth ke piööc ke yen ke tɛŋ akut nɔm ciëk kën. Ku na kën me piööc, ke ka cïn akut nɔm. Yen yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Piɔ̈u. Nyin kääcdan tënë, acie dït ɣɔn. Abun arït. Abun ë kɔc ke bä daai ciëën të dɛk ë ya yäc. Man bï kï wo lɔ. Acï piɔ̈u rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ke Nhialic wek cak. Akulom, kɔc aa rëër ke tiɛɛl cït kënë. Athiɛɛn Nhialic. Raan ëbɛ̈n nyin ë Tuic, ë Thiɔ̈k, ë Nurdït, Nur Deŋ Lual. Ëbɛ̈n nyin ë Tuic. Kë lëu bï jai, ë sakina ka lëu bï jai. Yan ë business, diktor. Man aye mɔ̈ɔ̈r raan dhal ku tik kë lɛn, ye rɔ̈u guaan ë pɛɛi, ku bɔ̈ kadiä, ku tik. Ɣɛn raan cï cɔl ka raan ë Duk County, ɣɛn tɔ̈ ë nyin yiic. Wɛ̈ɛ̈n aya, ɣɛn ë kon ë mɛnh, Akuɔl ë mɛnh nyan paandï, ë Malual Aleer ku Deŋ Aleer. Ai mïth mony tök cɔl Deŋ Aleer. Man Akuɔl ë nyan paandï. Ɣɛn an mit piɔ̈u, an mit piɔ̈u arëët Nhialic nɔm. Abun, Nhialic ke yïn mɛnhdï. Tɔŋ acuk jai rin ke Nhialic, cït kë bï gɔɔt. Akut nɔmdu acï kuat ëbɛ̈n acï bɛ̈i. Kuat ëbɛ̈n acï piɔ̈u miɛt. Ku bï cïn ë bɛ̈i Nhialic nɔm akën Nhialic thok. Abï dhiëth loc mɛnhdï. Kënë. Ke raan ë cɔl Deŋ Mayɔm Biöör Aguer. Acä ke nyuɔ̈th bä bɛ̈n jam. An abɔ̈ kööl wäär, ke ya lëm, na wën ca piŋ, nyan thiin cɔl Abulë, Anyakai. So, aca bɛ̈n piny wään thëëi ke luel ke nek lɔ̈ŋ, ku aca bï bul aguëndït. Go lɛɛr nɔm rɔt dhiɛl, bï kɔc la muɔ̈ɔ̈th. Ku na kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈u tënë, kën wok bɛ yök, wïn zaman rɔn ya tɛ̈n wei. Ku aya ke piŋ, ku aya piŋ. So, kë tɔ̈u, yïn abul, ë Nhialic, yen ke bï dhuɔ̈k alɛɛc, ku bï yïn tɛ̈ yic ë pial ë guɔ̈p. Ku athiɛɛi abï tɔ̈ ke we. Kɔc bï bɛ̈n Mathiok, ai bäny. Bɛ̈ny de diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï raan tök. Rin ka Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, we kɔc cï bɛ̈n. Kɔc dït ke Nhialic, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ka Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We wedhie we kamaan, ku jɔ wo wedhie ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku kamaan kɔc cï bɛ̈n. We määth kek rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn të dït bï në lɔ. Ee bï ŋɛk bï nyinde, bï cie pan të cïn bɛ̈n. Ke bɛ̈ny de diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r tënë Nairobi. Akun atɔ̈ kenë wok luaak ëtën. Ku ka tɔ̈ kenë wok community, atɔ̈ ke cɔl Gäräŋ Yuɔɔr. Pa yen en abun, athiɛɛi kenë yen. Na në wään, acï bɛ̈n jɔ, a jɔt kenë Kakuma, ku le bɛ̈n. Këriëëc de bɛ̈n en abun aloi ëtën. Be man arëëc cï rëër kenë wɔɔk, acï Nhialic lueel ku lueel ka bäk cam arëër rëër en kenë wek. Pa wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët të abun, abï Nhialic abï jɔt ke yic ë pial ë guɔ̈p. Pa bɛ̈n bï ni abiɛɛr, acie jam en cï jɔt, ee biɛɛr bɔ̈ ku nyuööc ke ku lueel apïu wakï, ee ka cï la thok. Pa ke këdäŋ ka ye ruac cök. Pa ɣɛn an cïn të dït bɛ̈n lɔ. Wek ca ke leec arëët wek kɔc cï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn acï nhom riɛɛr ëmën tään tën. Kë ba lueel ku kë ba puɔ̈l. Kɔc acï röt nöök na ŋok kedhie. A kɔc cï. Ye mony nyandiɛ̈, ku jɔl a nyankäi, akuɔl piɔ̈ɔ̈th, akuɔl ë nyankäi, ku man cï nyan nyankäi bɛ löm bɛ amandiɛ̈, ke ɣɛn an ë tɛɛr rou. Ke këpiɛth arëët buk mat ëkööl cït ëköölë në këpath yic. Na cuk këpiɛth yök, wa ye puɔ̈th miɛt. Ɣɛn ya këdiɛ̈n ya duɔ̈l lɛ̈k we, wa ya yɔ̈ɔ̈k, ala diɛ̈n aa këpiɛth ya kë dac bɛ̈n. Acän këpiɛth, ke raan aa jam abän, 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 na nɔŋ puɔ̈u jam bɛ̈n. Ku na ke ye wek bä gäk, ku ye bɛ kuany, bï jal a kuany ë dit, bï jal a kuany ë dit, ee ŋɛk, ee ŋɛk. Kënë ee të ye jiëëŋ käl atiɛɛn dac bɛ̈n, ku jiëëŋ käl. Ke yen kënë, dɔ pɛɛi ya lëu bä mat thïn, na ye gɔl abun wën cï duɔ̈ɔ̈r aa piath ë, yen jam. Na cï jal a tɛɛm en wär, ke yen a tɛɛm ë wën. Ke cï jal duut lɔŋ, ku ye kaŋ jal thök tɛ̈n, rap lɔ guɔ̈t ë bakä, ku jul a tɛɛm ë week, wek kɔc nhiaar gääu. Ɣɛn këdiɛ̈n ya lueel, nyankäi ë cï jam ëtɛ̈ɛ̈n ya, ku jiɛɛm an, Wä ë nɔŋ tik 2 ku 5. Yakë gam cï path, yen kënë, yen kïn aa bɛ liu ke nyïïr. Ee nyïïr thii, aa ke tɔ̈ thïn wën acï duɔ̈k gam, ke ye cɔl tik 25. Cie këpiath arëët, na jɔkï nyïïr tïn ëmɛn ke cï cop wɔ rɔɔr ëtɛ̈n, ke week. Bï mïthken ja bɛ̈n, mïth kek diäär rɔnke, diäär puɔ̈kë. Adäk ke cï ke wɔ ɣeer ŋööt tën, ku dɔmkï ba. Ënë kënë, an, aliu. An, bɛ̈ɛ̈c aliu. Ee yen puɔk ë nɔŋ bɛ̈ɛ̈c arëët, rap ya nɔŋ tik 25. Takë yic en kënë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Këdɔ pɛɛi ya lueel ɣɛn, tïn yan meth anadï cï thiak ë wut. Wun ë kɔc cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ye cɔl nɔm. Ba en këdɛn ba bɛ bɛ̈n ë mit cï këdɛn luel, lueel thoŋ Atuɛɛr ba bï met, lueel thoŋ Nuɛɛr ba bï met. Ee, të ca kan bï piŋ, tïŋ cï en abɛ dhuɔ̈k piny. Ke Nhialic tïŋ. Dɔ pei, ee kë bï jal lɔ tënɔŋ wëndiɛ̈. Anɔŋ dïn ë kɛt kalaŋ nɔŋ wɔɔk. Ɣok aa kɛt. Tïŋ. Lueel duŋ dhiɔp kuɔi looi, dhiɔp anɔŋ kööldɛn path arëët. Ee kɔc muk anɔŋ luɔi piɛth, ka looi dhiɔp aa tɔ tueŋ. Ee kë lɔ tënɔŋ wëndiɛ̈ kënë. Ŋɛk ëbɛ̈n ba lɛ̈k de, kuɔl kuɔk ë nyankä. Kööl aa käl ë kööl ë dhiɔp. Ke yen abï jal piŋ. Ku na göör cök abï jal wëë dhuk piŋ. Kööl ë nyandɛn dhiëth, pial ë guɔ̈p, abï ɣok abï këdït arëët buk bɛ looi. Abï ɣok bɛ bɛ̈ɛ̈i nhial apiɛth. Ke yen ënë yen kööl ë dhiɔp ë kan. Dhiɔp acie kuɔc looi nɔŋ kööldɛn piɛth arëët. Ee kɔc muk ke nɔŋ luɔi piɛth, ka looi dhiɔp aa tɔ tueŋ. Ee yen ë bï jal tak yic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek cä ke welcome wedhie ya dɛ̈ŋ rin ke Nhialic. Kɔc cï bɛ̈n wën tueŋ, aa cä ke leec thaadɛn cï ke rëër tɛ̈n, ku liɛɛr piɔ̈u or patient cï ke tɔ̈u, which is zaman. Paan nyankäi, aa cä ke leec aber. Luɔi ajuɛɛrdɛn cï ke wook cam aruɔ̈n nïm ye köölë. Kuanda aya dɛ̈ŋ ke paan Biöör Ajiäŋ ku ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ruɛɛikuɔ, wek cä ke leec bɛ̈ndun. Abun tɔ̈u bäk thok, ku jɔ kɔc tɔ̈u kursi nɔm nhial ŋɛɛr mama buŋdït keek, cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Cïn këdït ba lueel, kë ba lueel taban, ee new culture, yen ka cï bɛ̈n. New culture, kë cï wɔ nïïm määt acï kɔc ke nïïm määt thɛɛr. Lakin anɔŋ të ye luɔi en, aa ye gek nɔŋ diäär dït ku kɔc dït. Ku ka cie ya këdït community cï man ë Junub Sudan kë cie nɔm maar ye kën. Cause wën cïn raan agɔ̈t tï lueel, ku wo kɔc cï nyuc tënë wo kɔc ke agɔ̈t thiɔ̈k. That mean ë Junub Sudan ë raan Equatoria yen ka kɛ̈n tïŋ, ku tɛ̈ɛ̈k nɔŋ nyan Equatoria cuk thiaak wä tɔ̈u weyiic ëtɛ̈ɛ̈n. So ë Junub Sudan ka cie nɔm maar kërë abul ye kööl abul kɔ̈k. So kënë aya lueel në ka lɛc dït cï wo Nhialic Yakoba cuk leec cän rin ke cɔl abul kɔ̈k aa ril yic aril nɔŋ wok wo paan Biöör. Ee yen man, bɛ̈ny Biöör, Biöör Töŋ Keer, ë wën tök ku ka nɔŋ kɔc cï Nhialic cï bless. Kɔ̈k kɔ̈k de abul kɔ̈k, acä thiɛɛi de wään, lakin acuk miɛɛcdan abul kɔ̈k yök ke wo ye paan, ee wo paan Biöör Nyar apɛi through wäl en abɛ̈ny Arɔk. Kek aye wo lɔ̈ŋ arëët. Acan bï guɔ pial abul kɔ̈k. Abul kɔ̈k atɔ̈u paan Biöör yic ëbɛ̈n, lakin abul kuɔn ke kɔ̈k aa lik nɔŋ wook. So kënë aya dɛ̈ŋ, ë bäk lɔ̈ŋ we paan Biöör Ajiäŋ buku cie week aya. Can bä abulda bï a pɔ̈l. Ee kë thiindiɛ̈n ca tïŋ ë nyin, ku aca deet acan abuldan ë abun cï nyin ë mɔthida. Ku ke abul aguën Biöör, bul aguër Awajök, nyin paan Biöör aguër. Në ba lueel në lɔ̈ŋda tɔ̈u ye kënë, ku piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k aa tɔ̈u thïn, abul kɔ̈k abï yic tek ke cïn thikin. Cäkë tïŋ, mamadï, aa raan rɛ̈ɛ̈r anɔŋ, cï mïth ke dhorou acï ke dhiëëth. Mɛnh tueŋ cï liu, ku jɔ ya wo dhorou. Aa ke dhiëëth keek ke cïn thikin. Märkuɔ ke dhiëëth cï nyuc tënë, cïn diäär cï dhiëëth ë thikin. Kë yen piath bï kënë lueel, acan anɔŋ kë ya akïm looi, ee yir hap ŋa ye looi bï kɔc riääc yiic. Aŋeeny wään ee diäär guɔ ŋeeny, bïk guööm arëët, acie rɔt bɛ looi. So kënë, ye köölë bï cï riɔ̈ɔ̈c, ku man cï wo mat, aye lueel akë cï dɔ̈k piny, aye dɔ̈k nhial, ku kë cï deer piny, aye deer nhial. So, dhiën abul kɔ̈k acuku dɔ̈k piny, rin rɔt yök wɛ̈tdiɛ̈n ba lueel ya thok abï Nhialic rɔt piŋ. Thuan Jaŋ yen wäär aguër, paan Biöör aguër. Ku wɛ̈t an ba lueel, man tɔ̈u en a bɛ̈nydïïtde, yen ke bɛ̈nyda, yen atɔ̈ nyin Aguën Col. Aguën Biöör Aguër wään yen bɛ̈ny, wään cï nyin jäl Marum Aguër, abɔnydït ŋa tɔ̈ nyinde. So, ee raan ë dhiën, ee mathuul ë dhiën paan Aguën Biöör, lakin aja mɛnhde kë cï kɔc ke nhiëm maar ye köölë. So, wɛ̈tde bï lueel ba cuɔɔi Aguën, cï jam wën ke akën bɛ̈n ë cän nɔm ke cä bɛ gɔ̈u we cath ɣɔn Biöör tɔ̈ ë Biöör ku wɛ̈t thii kɔ̈k tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n. Kë ka cï kɔn ŋɔɔr piŋ wɛ̈tduɔn ë wo lueel. Ku we mïth ke nyïïr kɔ̈k ke cuk ke yiën nyïn ke rëër wën, nyin wën cïn bɛ̈n ke kërë bä dɔl ku jiël aruaat kërë panɛ̈dun, acuk bɛ bɛ dhiil wën kërë akɔn adau. So, yen acïn kë dït bä lueel, arömdiɛn ka bä bɛ pɔ̈k rin ke wun ku wau jɔŋ tëde cë. Aguër, lë bï cä cath apiɛth, ye thɛɛr abɛ̈n. Rin ke wun ku wau jɔŋ tëde cë. Wo cï piɔ̈u thök, wo cï rëër ëmën wën, wo ler gup, wo piɔl gup, wo cï rëër apiɛth, kɔc cï dɔc bɛ̈n, ku kɔc cï piɛc bɛ̈n, aya ke nhiaar, bï wän ë bɛ̈ny Arɔk, bï ke bɛ̈n leec, na cï thök, aa lɛɛcde, ke raan bï bɛ̈n ye cök, ë mama Buŋdït, ku bï raan lueel Bible, ama raan bï lɔ̈ŋda bɛ̈n guur, ku bï bɛ̈n lueel. Wala ë bɔ̈i. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. An ë Nhialic gam ke dulɔ̈ŋdït. We cak leec arëët kɔckuɔ. Kɔc ëbɛ̈n, we cak leec arëët. Luɔi ye dam, ë yom Khamis, ku jɔ kɔckuɔn kut ke bɛ̈i, ku ka de wïc bï lon de Nhialic, ayek guɔ yen. Ee yen aya ë näk, ee ye dam, ke kënë kï wään, abɔ̈ ke ye ke bɔ̈. Ama na cï jɔ lɔ, cï lɔ yom të lɛɛlic. Ama kënë kɔc bɛ̈n, acä ke gɔ̈k. Yom të lɛɛl ë ye raan ke looi looi. Acä lɔ liu looi. Kënë ka yïn ya. Yen, wut wään ayoku mai, abundï, yen ke wunde ëkën, wun ë ni ye thïn. Ayen aye wo ye bɛ̈i, wunde en ë kööl ɣɔn, ye keny ye thïn. Na cï Nhialic pïu kek, pïu ka bɛ̈n, ke ka ka tɔ̈u yen. Ke ca lueel ayen, abï lɛ̈k wun dɛn ë kööl bï Nhialic jɔ lɔ dhuɔ̈k alɛɛc. Të luɔi ë ka, ayïn abuk ke yiicdu ke wën abun, aca bɛ̈i wun dɛn ë kööl ɣɔn, aŋiɛc aya. Abë wek kɔckuɔ, wo dhiɔ̈ɔ̈k. Ee tabak, ee tabak rɔt kɔ̈k ŋö? Ku acïn dɛ̈ rɔt yiëk röt wun, ee abï nyan löm. Ka komda, a kom de tui, a kuɔm, cak piny ëmën, a komda, aka cï yiëk en. Bï bɛ ë ɣöt rɔt ë juak, abun ë kɔ̈k ëmën ë yan. Ye ka kërë lëwën. An, ka ya duandït ë lɔn ë luaŋ. Ku lɔ dhiëëu, lɔ waak, lɔ waak. Awaŋ de guöör. Ku jɔl bɔ̈ Biöör. Biöör aduan bï. Ku jɔl dhiëëu lɔ. Dhiëëu arɔŋ na gɔ̈k, ke yen mama, nyɔk piny. Bɔ̈ Dau, dan de luanda gɔɔr, adhiɔ̈u. Bɔ̈ Aguet ë Yak, ca bɛ̈ɛ̈ric. Ku jɔ man Biöör, na bun ë kɔ̈k. Ye ke yen kën, na bun ë kɔ̈k. Kënë ka yïn ya. Yen, alë ba tääu tënë ajik. Tääu tënë ajik ë käu, aa käu röt bï abun, ë käu. Tënë wook. Gut aca lueel wään aa yïn Maketh mɛnhdï, kuɔɔth, cin ë cin ë jɔl apäl ë yeŋö, ku ka de tëë lööny ë piny. Abulë, abäk jɔl daŋ. Acän ke ye ke ya fursa de ŋɛk, nïn de ye ke ya lɛc të nɔŋ Nhialic, aca lueel aya. Yen acïn, alo, yen acïn ke, ya. Yen acïn kë wek, ya bï kɔc ë rin ku ka jɔŋ yen. Kuc na rɔm, wɔ rin ke wok tï, Ithaya, an cɔl Ithaya. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Wo cï Nhialic paan nhial ku piny acï ku leec, can cï ku kööl acï ku cuɔp. Wo leec Nhialic në kë piɛth cï rɔt looi në ye köölë. Në ye köölë, wo mit piɔ̈ɔ̈th, aya luel ka ye kɔc kërë wɛ̈ɛ̈r cï ke päl jam de ye köölë. Ee raan cɔl Nhialic, ɣɛn cï päl Nhialic, bï a thiɛɛi de bï looi, bï a nyan thiin cɔl Abul bï thiɛɛi, bï a wëëtde. Wëëtde reu, ɣɛn cï a ke yäc. Can raan cɔl yäc në ye köölë adï ye lɔɔrde, ke piɛth cï looi. Atït ëmën, aka ŋueny ëmën. Aŋueny kënë kɔc ëmën acan, këde cï guiir, ka cï tɔ̈u, ka jɔ daai yen, ee jɔl ë kuruöc, ye ke raan ë cï päl. Yäc abï dhiau, abï miɛt ë piɔ̈nde bï lueel, ku ka bï looi, aka yok ŋɔ̈ɔ̈th, acï thöl luɔi wën thɛɛr, nyan thiin abï dhiëth, ke ŋic raan abï aa döör ë ciëën ke bïn ye bɛ̈n dau ëmën raan däk acï dhiëth. Aya luel ka bï yiɛ̈n ya. Ee cï Nhialic, ku yok jam, yok thany të wën, cï mën të wën kɔɔr. Can raan nɔŋ piɔ̈u ke kɔɔr bï cam, ku kɔɔr bï ben të lim, bï ben lim ënɔŋ yïn, ë rɔt thany ke wën kɔɔr. Cï mën col mɔɔr, ɣɔn cï lɔ paan ë nyande. Acï ben rɔt nyuc ë atïmde nyuɔ̈m. Can ee nyuɔ̈m ë kën kɔɔr, acï ben aa luel ka kɔlic, ku luel an, bï rɔt thany en kënë. Acï ben ŋic mën raan ke nyuɔ̈m ë kën kɔɔr. Ayok, aya luel kënë, thöny ku cam. Ee cam, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kenë kɔckë. Jɔŋdït Lajik. Yen raan cï duut bei jam. Raan nu can da bɛ̈n, cï lɔ ke nyan käda Mary Nderpok. Acï a wo ye Bahr el Ghazal ëbɛ̈n gɔl daŋ alënë ku luk. So, ë miɛt ku ye köölë, wɛn yan ë mit puɔ̈u rëët. Kë can, kë can be bɛ̈n yök pan ë cɔl Nairobi. Ee kë puɔth atɛ̈n, ɣok ëmɛn ɣok aye puɔth ayum, nyïïr ë wɛl lɔŋ tui, acam kɔɔr rëët, ku ka cï wo puɔ̈ɔ̈c. Bï kë cït kënë atɛk abuk dhil arɛ̈th baai panda. American aliu baai panda kuat buk jal arɛ̈th. Ɛn jam rëët. Cak kë tueŋ kë wiëc ba jal nyɔ̈ɔ̈k ke ye ka bä kɛk. Pïu bä ku lek ke bɛ̈ɛ̈i lë. Acï bï bɛ̈n, bï bɛ̈n, ë lɔ̈ŋ ëmɛn buk lɔ̈ŋ, yen ka bï ya thiɛɛidan të nɔŋ abuk. Lɛ̈ŋku. Nhialic de muɔɔm ku ye wun de kac de puɔ̈u, acïn dɔ̈ ya miɛt de piɔ̈u de raan. Ɣɔn nɔŋ awundu nɔ̈ɔ̈k yïn Bɛ̈nydït. Acï nyïïrke, acï bɛ̈n muɔc në wɛ̈t, ku acï wɛ̈tke, acï bɛ̈n muɔc në nyïïr. Yen ka cï ya bɛ̈n ya kuande nɔ̈ɔ̈k, cï lɔ riɛndiɛ̈ yic. Yen wɔ lɔŋ yïn ë ye kööl Bɛ̈nydït, në nyan awundu, ee bä thiöŋ në piathdu, ku bä thiöŋ në nuɔɔm. Ku wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, bï puɔ̈u lɔ yum në kë cï wut abek yiëk en. Ku bï wut abek, bï puɔ̈u ben lɔ yum në muɔc cä be yiën wɔɔk, cïn wo maat wodhie buk tɔ në dɔ̈ɔ̈r yic. Piath kënë bä nyuɔɔth, business de nyan kääcda bï wo muɔc raan jöt, ala ŋuɔk yïn Bɛ̈nydït, ba dhïnde cɔk lääu thok, ba dhïnde cɔk lääu yïn Bɛ̈nydït, Aguɔl Moc ba bï yiɛ̈n wɔɔk, bï bɛ̈n ke lir thuat. Bï raan ku yen ka bï gäi, bï kɔc tɔ̈ piny de Junub, bïkï bɛ gäi, në mɔc cït nyankäi de Abul cïn ë muɔɔc, ku ye döör cïn wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, kën wut abëk cïn ke dɔ̈ɔ̈r, bïk ya kuany tök, bïk cïn tɔ̈, bïk ya wën tök. Yen cɔk lɛc kënë cɔk puɔ̈c yïn Bɛ̈nydït, të nɔŋ wɔɔk në thok ayic në ëmɛn. Ku yïn buk leec yïn Nhialicda, ku kɔŋ ŋɔ̈th bï yïn athiɛɛi të nɔŋ wɔɔk wodhie. Ku të nɔŋ wɔɔk wodhie, në ŋɔ̈ɔ̈r bï rɔt ŋɔ̈ɔ̈r, ku në mɛ̈ɛ̈r bï rɔt määr. Cä wat tɔ̈ në nhiëër tui, ku cä wat tɔ̈ në dït tui, në rin Bɛ̈ny Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wa bïn ku mat lɔ̈ŋ, ku baŋ Nhialic cɔɔl në wopuɔ̈th wedhie, bï Nhialic bä thiɛɛide bɛ̈ɛ̈r. Däŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku cä Mïlëŋ de paannhial ku piny, yïn cuk leec në kë cï wo gɔl në yïn, ku buk ɣet në thök në yïn, yïn la ceŋda thiɛɛi. Në ëmɛn, kë yïn acɔl kuur, ka thiɛɛi dït cï pinynɔm lëu në yök ba wäl piny në yök ku loi ëtɛ̈ɛ̈n, buk lɔ në ɣän mec kedhie, ku jɔl aa wok man bï döŋ ɣöm ëtɛ̈ɛ̈n, ba thiɛɛi ba yiëk kɔcku. Athiɛɛi en ka lemku, yïn la ceŋda wëi ba wo yiëk athiɛɛi dït cï pinynɔm lëu në yök. Kɔc bï lɔ Wɔ thïn yïn Mïlëŋ de wëi. Wën ë cɔɔk kɔc cï luui cä kɔn, ku mac cï guum, ke kɔckë aa cɔk aa dɛ̈k piny ëmɛn, ke ke cï thiäŋ yïn në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Mɛ̈ɛ̈tkun në thiëëc ku riɛl athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, bï aa tɔ̈ kenë wɔ dhia thɛɛr. Amin.